Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Tengiring beriuk-riuk syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cara tengiring beriuk-riuk baca kalimah Alhamdulillahirabbil alamin. Tengiring beriuk-riuk berselawat salam ojok Nabi pelungguh detiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan, "Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq malem Selase saq julu sampun pelungguh detiang niki bicara bahwa empat manusia saq paling berjasa, saq paling beleq semudane eleq saat kelahiran beliau, Nabi pelungguh detiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kebetulan endah mangkin niki masih teleq dalem bulan Maulid. Arti Maulid nike adalah taoqn saq telahiran Nabi pelungguh detiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eleq bale atau eleq gedeng saq taoqn telahiran nike, termasuk bulan saq taoqn telahiran, tanggal saq taoqn telahiran, kance jelo saq taoqn telahiran nike, ie teparan aran Maulid, nggih. Ie kenen Maulid nike. Bale, jelo, bulan, tanggal saq taoqn tebijean nike. Maraq bulan saq mangkin niki bulan Rabiul Awal. Ie taoqn tebijean Nabi pelungguh detiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ie buat teperingati Maulid. Sengaq eleq bulan niki taoqn beliau nike tebijean. Nah, kemudian lamun maulud, maulud nike artin beliau saq tebijean, bebeaq nike saq tebijean nike ie aran maulud. Ibu bebase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah." Tiap-tiap bebeaq saq tebijean nike, ie tebijean dalem keadaan fitrah atau suci. Nah, jari ie bede maulid kance maulud. Lamun maulid, taoqn saq teanakan nike. Bulan, jelo, tanggal, kance taoqn nike, ie aran maulid. Nah, lamun bebeaq saq teanakan nike, base Arab adalah maulud. Maraq nike. Nah, kemudian empat saq paling berjase, nggih, sampun tebicaraq malem Selase saq sampun liwat. Eleq saat beliau saq tebijean atau teanakan. Pertame, mamiq beliau sendiri, Sayyidina Abdullah. Napi maksud, napi makne nike? Nah, saq perlu pelungguh detiang niki yaq bait perajahan bahwa buqn beliau nike bedoe mamiq aran Abdullah. Abdullah nike lamun bahase pelungguh detiang artin panjaken Allah Taala. Ie artin bahase pelungguh detiang Abdullah nike. Nah, napi bile pelungguh detiang yaq bait perajahan, ie kembe beliau nike buqn bedoe mamiq aran Abdullah. Abdullah nike adalah simbol langan tauhid, nggih. Sengaq ie ajaran utame dait paling utame saq beliau sampean leq gumi Mekah selame 13 taun sendeq neman pindah ojok Madinah adalah tauhid. Artin tauhid nike adalah kalimah la ilaha illallah. Ye beliau ajahan leq Mekah nike selame 13 tahun. Nah, ye saq napi bile pelungguh detiang niki tetu-tetu yaq peringati maulid atau maulud nike, saq pertame saq perlu pelungguh detiang yaq perajahan adalah kalimah tauhid nike, kalimah la ilaha illallah niki. Berembe care yaq amalan eleq dalem idup pelungguh detiang saq bilang jelo. Lamun sekedar tiaq sebut, selepuq pelungguh detiang niki taun tesebut kalimah la ilaha illallah niki. Laguq mangkin teberajah entan-entan sekedi, berembe entan care tiaq amalan dalem idup saq bilang jelo, dalem bentuk perilaku kance dalem bentuk tekad atau ate angen. Berembe care tiaq berangen saq bilang jelo aden sesuai kance kalimah la ilaha illallah. Dait berembe entan tiaq berentan atau berbuat dalem idup saq bilang jelo aden saq sesuai kance kalimah la ilaha illallah. Sampun tebicaraq malem Selase saq sampun liwat, secare umum maknen kalimah la ilaha illallah nike, saq pertame, la nafi'a illallah. Ndeq naraq saq datengan manfaat ojok dalem idup pelungguh detiang niki kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, wala dharra illallah. Ndeq naraq saq datengan kemudaratan eleq dalem idup pelungguh detiang saq bilang jelo niki kecuali Allah. Dalem idup pelungguh detiang saq bilang jelo selelun begileran saq due nike. Manfaat kance mudarat atau susah kance seneng. Bilang jelo ye begantian, lamun te ndeq seneng, pasti te susah. Lamun te ndeq susah, pasti te seneng. Nah, beberembe entan tiaq amalan isiq ate te nike. Apakah inget ate waktu seneng bahwa saq ican te seneng nike adalah Allah? Eleq saat saq susah, apakah inget ate bahwa saq ican te susah nike adalah Allah? Nah, saq inget ate bahwa tatkale seneng, inget ate bahwa saq ican te seneng adalah Allah. Kemudian tatkale susah, inget ate bahwa saq ican te susah adalah Allah. Nah, ye waq entan tamalan kalimah la ilaha illallah kadu ate. Nah, tatkale tekican seneng, inget ate saq ican te seneng adalah Allah, maka pasti pelungguh detiang yaq bersyukur. Kemudian tatkale tekican penyusah, tekican musibah, inget ate bahwa saq ican te penyusah, saq ican te musibah, baik nike berupe penyakit atau kesulitan saq mitean jari sengun saq bilang jelo nike selapuq musibah. Laguq inget ate bahwa saq ican te nike adalah Allah, pasti pelungguh detiang niki yaq bersabar. Syukur kance sabar nike ibarat kapal saq tujuan adalah surge. Napi bile pelungguh detiang taek kapal saq teparan aran syukur, maka kapal saq aran syukur nike yaq natung pelungguh detiang ojok surge. Napi bile pelungguh detiang taek kapal saq teparan aran sabar, maka kapal saq aran sabar nike pun yaq natung pelungguh detiang ojok surge. Laguq kunci mbuq neq bau isiq napi bile ate pelungguh detiang niki sampun meleng. Tetu-tetun paham arti makne langan kalimah la ilaha illallah nike, bahwa ndeq naraq saq datengan manfaat eleq dalem idup pelungguh detiang niki, Ndeq naraq saq datengan kemudaratan eleq dalem idup pelungguh tetiang niki, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge selalu yaq begantian eleq ate pelungguh tetiang niki syukur dait sabar. Nah, bu saq dateng saq teparan aran kebahagiaan, kemanfaatan, maupun penderitaan, musibah, penyusah, araq kalen melalui sebab, araq kalen ndeq melalui sebab. Terutama sekali dalem idup pelungguh tetiang saq bilang jelo nike, kadang iniq tedait penyusah. Iniq tedait musibah. Nah, bu care datengan musibah nike siq Allah Taala araq kalen kadu sebab. Araq kalen ndeq kadu sebab, ye belos-losan. Lamun ndeq kadu sebab, jaq jelas cerite. Mbe conton saq ndeq kadu sebab, maraq misal buyut, maraq misal angin puting beliung tangkat atep bale, maraq nike. Terus maraq misal beleber, tsunami. Nah, nike musibah saq ndeq napaq kadu sebab. Nah, nike jaq jelas tetulakang jok Allah Taala. Mule ye nasib tu nike kan. Nah, laguq tatkale penyusah musibah nike hadiran datengan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok dalem idup pelungguh tetiang melalui sebab, nah, nike jaq bekedengan. Tergantung jari ndeq kalimah tauhid, kalimah la ilaha illallah niki eleq ate pelungguh tetiang niki. Kadang-kadang penyusah, musibah, ye datengan siq Allah Taala iniq melalui menantu, iniq melalui bayi, iniq melalui semame, iniq melalui anak, iniq melalui sahabat, iniq melalui masyarakat. Ye langan datengan. Nah, laguq nike jaq sekap, yaq langsung inget ojok Neneq. Enggaq-enggaq senitaq saq langan dateng nike. Nah, ye bu tekiran begejuh besiaq. Padahal di balik kejadian-kejadian saq terjadi, ye araq Allah Taala saq jari takdiran bu terjadi napi saq terjadi nike. Nah, nikilah makne la ilaha illallah. Coba bebirindang silaq. Jaoq lain toaqan nasib te kance awak te. Lamun nasib te nike, ye tejarian siq Allah Subhanahu wa Ta'ala 50.000 tahun sendeq neman teciptaan gumi langit nike. Waq tetentuan nasib ape yaq tedait dalem idup te niki, susah seneng te niki, wah tetentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, 50.000 tahun sendeq neman tepiaq gumi alam niki. Nah, ye pun bebase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kataballahu maqadiral khalaiqi qabla an yakhluqas samawati wal arda khamsina alfa sanah." Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun tentuan suratan kehidupan pelungguh tetiang niki, takdir pelungguh tetiang niki. Saq aran takdir niki selepuq lakeh saq pelungguh dedait eleq dalem idup eleq dunie nike, baik nike yaq berupe penyusah, yaq berupe kesenengan. 50.000 tahun sendeq neman Allah Subhanahu wa Ta'ala ciptaan gumi langit niki, kelampan idup atau takdir idup pelungguh tetiang niki sampun tetentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye kenen bi khamsina alfa sanah. 50.000 tahun sendeq neman teciptaan gumi langit, kelampan idup te niki sampun tetentuan, sampun tetulis isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari jaoq lain toaqan nasib atau kelampan idup saq susah seneng eleq dunie niki ketimbang awak pelungguh tetiang niki. Laguq kadang-kadang pelungguh tetiang niki ye kasohan, nggih, giran kesalahan dengan saq toaqan. Padahal ie toaqan nasib bebiran salahan nasib te. Ie nasib, ie nasib, one. Mule ie nasib. Padahal ie jaoqan lain toaqan nasib. Isiq awak pelungguh dait tiang niki. Buq niki telu kali tecatet nasib nike. Saq pertame, 50.000 taun sendeq neman teciptaan gumi langit. Nah, kedue, leq Lauhil Mahfuz. Ie taoqn tetulis repi siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi yaq tedait penyusah penyeneng leq baruq teanakang sampe temati, ie araq tulisan. Maraq-maraq kuman pecah seribu ndeq tetao nyimpang langan napi saq wah tentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike. Nah, ketelu, taoqn tetulis ulang nasib pelungguh dait tiang niki, leq malem nisfu Sya'ban. Ie taoqn malik tetulis ulang selame setaun, napi yaq tedait nike. Nah, ie taoqn tetulis ulang malik isiq para malaekat. Nah, ie lah buq perlu pelungguh dait tiang, pedalem kalimah tauhid niki jari simbol bahwa Nabi pelungguh dait tiang niki aran mamiq adalah Sayyidina Abdullah. Sayyidina Abdullah nike artin panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, buq napi bile pelungguh dait tiang adeq saq tetu-tetu jari panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka tengiring beriuk-riuk perajahan. Ie molah jaq teraos deke nggih. Laguq saq teamalan jaq begaq teging, begaq lolar, laguq tengiring beriuk-riuk berajah. Tiang berajah, pelungguh dait sami pun berajah maraq nike. Bahwa napi saq penyerioq, napi saq dengah dalem idup saq bilang jelo, ie araq Allah saq jari wah tentuan. Napi saq pelungguh dait tiang serioqan, dait napi saq pelungguh dait tiang dengahan. Buq buktian beniki nggih. Misal tekican musibah penyusah apapun aran musibah penyusah nike, mbe pun langan dateng, baik yang dateng langan menantu, langan anak, langan bayi, langan ipar, langan keluarga, warga, masyarakat. Laguq inget bahwa musibah saq dateng nike sampun tetentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq tesembel sili. Ie kembe buat ndeq sembel sili, sengaq saq jari tentuan nike saq piaq pelungguh dait tiang. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lamun taoq ndeq sembel sili, tentu ate pelungguh dait tiang niki yaq tenang. Nah, nikilah sebenar makne, "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Dengan saq tetep inget ate ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waktu seneng inget Allah Ta'ala siq ate, bahwa saq ican seneng adalah Allah. Waktu susah inget Allah Ta'ala siq ate, bahwa saq ican penyusah, saq ican musibah adalah Allah, maka pasti ate nike yaq tenang. Nah, tiang ke lancar ke bahas niki, laguq jujur bini neman sepenuh bau siq kamalan. Nike ke perajahan niki. Kadang-kadang len ndeq tebadeq ni langat teuji siq Allah Ta'ala, pedas ndeq Allah Ta'ala leq pengengat, leq pendengah. Kadang-kadang gara-gara tekican senine telupaq len. Ndeq siaqan, kanduq nu lupaq siaqan. Padahal saq piaq senine telupaq adalah Allah Ta'ala, buq sili tengeromen. Nah, ie waq ndeq neman putih jari kalimah la ilaha illallah leq ate. Kadang-kadang muaq tesogelan, tenesiq, tesogelan, tekanduq, tepiaq senine telupaq sogelan, tebisuq ime. Ie isiq tesilih. Nah, sengaq ie lupaq ate nu bahwa saq takdiran senine telupaq nu adalah Allah. Nah, ie buq niki jaq teberiq-beriq perajahan tantang sekediq. Ndeq napaq tiang deme kate kican tao raos maraq niki bepeleng tuk ke amalan. Ie kerengang ke tiang ke besor, kerengang ke tiang ke debrak. Laguq tengiring beriuk-riuk perajahan, sengaq mau tidak mau ie care tiaq peringati saq teparan aran maulid niki, nggih. Tetu-tetu berajah bertauhid, tetu-tetu berajah pandang Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sopoq, ie saq jari tentuan, ie saq jari takdiran, napi pun saq terjadi. Nah, napi bile niki entan sekediq-sekediq tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala bau isiq pelungguh tetiang amalan. Nah, ye bun saq kedue aran umi atau aran ibun beliau, Nabi pelungguh tetiang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Siti Aminah. Aminah nike bahase Arab. Lamun bahase pelungguh tetiang artine aman. Makne nike, sai-sai saq tao inget aten, waktun seneng inget aten bahwe saq ican seneng adalah Allah, waktun susah dait musibah, inget aten bahwe saq ican musibah, saq ican penyusah adalah Allah, pasti ie tekican aman isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye bun umin atau ibun beliau aran Siti Aminah. Aminah artine aman. Nah, kemudian saq jari penyusuq beliau, nggih. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waktu saq masih bebeaq nike adalah Suwaibah. Suwaibah nike asal katane sawaba, maknen pahle. Nah, sai-sai saq meleng ate, tetakdiran inget ate, bahwe waktu ndeq kesenengan, waktu ndeq kebahagiaan, waktu ndeq penyusah, waktu ndeq musibah, inget aten bahwe selapuq nike adalah ie dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti aten nike ie tenang. Nah, saq kedue ni leq samping ne tekican ketenangan ate, ie tekican pahle isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampun tebicaraq napi kenen pahle secare hakikat. Pahle secare hakikat nike, selalun ate niki ie merasakan Allah isiq ntao gaweq napi pun ie gaweq. Selalun ate niki ie inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie aran pahle secare hakikat, nggih. Tetep ninget ate ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misal piaq sembahyang, leq temulai lalo wudu, inget ate bahwe saq ican angen, saq ican kemampuan lalo wudu adalah Allah. Nah, nike pahle aran secare hakikat. Mulai tenganjeng leq atas sejadah saq yaq sembahyang, saq ican kekuatan, kemampuan saq tao nganjeng adalah Allah. Nike pahle masih aran dalem hakikat. Maraq nike masih waktu teruku, iktidal, sujud, tokol, maupun saq bace segale bentuk bacaan-bacaan leq dalem saq sembahyang nike, inget ate bahwe saq ican tetao gaweq selapuq nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka nikelah saq aran pahle leq dalem hakikat. Jari bau tindang diriq secare hakikat, mauq ndeq tepahle leq waktu saq sembahyang. Nah, jari taon tukur leq ate angen. Apakah inget ate saq ican tetao nganjeng adalah Allah? Inget ate saq ican tetao angkat ime beselekep adalah Allah? Inget ate saq ican tetao ruku, iktidal, sujud, tokol adalah Allah? Nah, lamun tekican inget ate, berarti nike adalah pahle secare hakikat. Nah, bu niki yaq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, siq berkat pelungguh tetiang saq memperingati Maulid Rasul, Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan care maraq saq baruq nike. Temantepan tauhid bahwe ndeq naraq saq ican kesenengan, ndeq naraq saq ican penyusah kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian tekicanlah pelungguh tetiang niki ketenangan, keamanan, kemudian yaq tekican pahle. Nah, bu saq keempat nike saq jari penyusuq beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waktu saq masih bebeaq sesampun Suwaibah nike adalah Halimatus Sa'diyah. Halimah nike maknen lemah lembut. Angkaq buktian bae lamun atin saipun juaq panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq tetep nyambung kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atin saq tetep berzikir inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasti yaq lemah lembut baik ucapan maupun sikap. Pasti nike, karena nikelah buah langan tauhid. Nikelah hasil napi bile pelungguh tetiang niki tetu-tetu yaq letih ate nike. Eleq pengalaman idup saq bilang jelo nike. Jujur beleq beruq tengase sampe tiaq tindoq malik silaq. Lueq kejadian-kejadian saq ndeq sesuai maraq ate angen niki, laguq ie terjadi. Nah, laguq bau ndeq nate niki yaq pandang Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq jari takdiran kejadian-kejadian nike buq terjadi maraq nike. Nah, tatkala tekican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaq bau pandang Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari takdiran selapuq lakeh nike terjadi, maka pasti pelungguh tetiang niki yaq berlemah lembut. Pasti tiaq tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq berlemah lembut. Nah, nikilah nggih saq pertame temantepan tauhid. Ie care tiaq maulid niki. Temantepan tauhid. Indang dalem idup saq bilang jelo niki ndeq tuaq lepas langan penyusah, ndeq tuaq lepas langan kesenengan. Susah seneng, susah seneng, susah seneng mati kan. Maraq niki. Ie perjalanan idup saq bilang jelo niki. Nah, waktu teseneng indang, apakah inget Allah Ta'ala saq ican teseneng? Waktu tesusah inget, apakah inget Allah Ta'ala saq ican tesusah? Nah, buq jari buaq nike, pertame yaq tekican keamanan leq dalem idup, kedue yaq tekican pahale, artine tetep merasakan Allah. Nah, ketelun yaq tekican ate saq lemah lembut isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq nikilah sebenar-benar care pelungguh tetiang niki yaq peringati bulan Maulid niki. Sehingge tiang tebesuh isiq nasiq, siq bebalung, siq kanduq maiq, nyawe roh tepun, alhamdulillah, bermakrifatullah, kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingge dunie akhirat pelungguh tetiang niki selamet. Eleq dunie tekican keselamatan, eleq akhirat tekican keselamatan. Nah, ie entan tiaq ngiring beriuk-beriuk latih. Nah, jadi sekedar niki muzakarah eleq malem saq mangkin niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedaya dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.